Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag ngal daw kan rabii kada kayo amin kakabsat. Anyaman nga oras kan lugar ti ayanyo, sapay kumata adda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay ibasa ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Julie. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, agpada kami nga agtawan iti 25 idi nagkalaysa kami kani Bert. Dagiti dadakkal mi ti nakakaammo a nagtulag para iti panag-asawa mi. Naannayas mo ti nagbalin a relasyon mi kas agasawa iti lasod ti 10 atawan a panagdan nami. Naadaan kami mat iti 2 nga anak. May saa polis ti asawak, idinto ta may saak met a midwife. Adda dagiti gundaway nga agapa kami, nga minton madamdama mayat manen. Sakbay ang mapan ag-duty itulod nakpay iti klinik a pagtrabtrabahwak. Kasta akanayon tinagbalin a rutin mi iti manu atawan a panagdan nami. Agingga a nag-college ti inauna nga anak mi. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Julie, ayan tayo uniform ko. Napalancham ka din? Wan, nalpasan. Kitaom dita kabinet. Nakahanger. Tay pagdigos ko, naipapudutan? Wan, itay pa'y ngagburburak. Inka ibalisan iti timba. Tagpapudotak meten iti digos ko. Tani aldawan. Nilarang ay, nakadigosan. Nalpasan agsuksukatan. Ni Jimboy, napanan? Wan, itay pa'y asinundo ti tricycle a service da. Makilugan akmeten kan ka. Taidagastak ija ili. Nilara, anya oras ti klase na. Agbasto ka din? Kat ilugan mo iso pa'y di pamasahin na. Agawan yung arte agunay. Agsagana kayon. Agdigo sa klatbiit. Itay pa'y nga adda text iti cellphone ni Bert. Kita. Ni. Awan mo't nakasave anagan. Number lang mo't. Hello, Sir Bert. Sa dinungay ti pagkitaan ta inton madamdama. Adamanan. Sa bali mata number. Urayan ka inton lunch break ni. Na, Julie, ayan tayo tuwalya nga ipapaalaki ka. aywan, mabit lang, umayan. I-delete ko dagito at text messages. Itikas na, di na maamon abinasak. Ay tuwalya ko na. Huwag na ibantay, aldawan. Wan, umayan. Nakaturturog akon. Jakmet lamang abakon. Buenas. Oray siya nga ron, mahari.
Jack matlag hitsan. At titaya, isakripisyo kunti kakaiso na alimagasot ko. No jak pa'y lamang abak, agawid akon. Ah, ay parehas tamare. Last money da ito yan. Mga among ditan. Last money, neighbor laws. Ay, disturbo mo't da ito yan, tatumanex. Ni Bert tinag-text. Apay, ayan mo. Awan tao dito'y balay. Awan pa'y naluto amakan. Adda ka manen ditas sugalan. Ay, naglukon. Agalas 12 mat gaya man itirabi eh. Ay, replyak pa'y. Wan, agawi dak damdama. Oh, mare, piduto mo na. Aywan, pidutak day tamare. Ops, Nay. oh, sapaw. Ungit man sa. Sapaw pa'y igay, ops. Ay. Tungit! Ayos! Sa wakas, mare, nag-hits kan. Wan nga rod, mare. Sige, taya-taya manan. Oh, taya. Julie, Oh, ada ka di pa'y nabati nga uging? daka mo At dapay siguro, kitaam ijilikod. Yung kamang kitain. Isaganam tamang itunok iti karni. Agluto ak iti dinardaraan. Iso ti pangaldawan tayo. Inton malumton aday ta dinardaraan. Nagdengdengak, nagprito ak iti bangus. Sako si nagpawan iti rabong. Dayjayan ti pangaldawan tayo. Uy, naghimasangay. Ay, inton bigat nga rodan sa agluto iti dinardaraan. Agduty ak ngamin kat inton rabi eh. Anya, katno kaaw-awid mo lang. Ita, agduty ka manan. Katuan, nakisinukat ngamin ti karilyebok kumaita. Iswasyak pa'y lati agduty. Isunan tumot inton bigat. Kasta yan. Wen. Ala, isaganang bayam tayo uniform ko. Plancha manalay nga. Ihanger mo, ta itugot ko di opisina. Na, sa dino ka din tay klinik ni Dr. Marsan dito eh. Awan mo tan. Nabalbaliwan mo't ngaminan. Dito'y idikan. Awan mo't tan ti klinik dito eh. Kaslamat lads da gito eh. Ay naglokon. Dayay. Agdagad iji abanda. Agdamagak man. Ni Bert samot dayay. Wan. Ni Bert nga agpaiso. Adamat salsal labayan na babae. Naglokon. Na, inagkan na pa'y itibibig. Dagit ang wanan bain. Naglugan dan iti kotse. Isugayam ti ibagbaga na nga agduty. Ti awanan bain a lalaki. Makaawid kan tulaang ijay balaybay. Makaawid kan tulaang kunakmanan. Oy, Mari Julie, ada ibagakin ka ang di ka agong ungot awan. Ha? Anya day tamare. Nakita ka no nilakay ko nilakay mo. Adda ka no chicks na. Anya? Wen, nilakay ko nga mintigard iti papapananda a hotel. Kat napintas ka no kan kaubingan pa iti chicks na. Ay namare, bayam, uray agrenak iti ragsak iti sidong ti babae na. Ha? Anya kumangay. Awan na sakit abakran ko. Makaamumutan iti biyag na. Ha? Di ka kadi agunget, Mare? Bayam nga aramiden na ti kayat na. Awan na sakit abakran ko kunak manen. Ay, sabali ka mata, Mare. Naiduma ka talaga. Nudad dumalaang ang mga nun nagwala-waladan. Ay na, anya ko maaga po nga agwala-wala. Apay, isulaang ayat ti addakarbengan na amang loko. Ha? Saan asyak tiluklukwan na? Kabailakmat. Ha? Anya ti kahit mo asawan, Mare? Julie,
Ayan tayo sapatos ko ngay. Aguray biit, tapon punasak. Medyas ko ngay. Awan mo't na isagana dito eh. Adto'y ti sapatos mo. Adto'y ti medyas mo. Apay, di ka sumrek iti klinik? Saan ko adyuti ita? Mapanak tulaangan agbako na iti barangay hall. Ngam madamdaman ton, taglinisak pa'y dito'y balay. Ayan tayo perfume ko. Apay nga awan dito eh. Ay na, usaraman mo't tamatamboy. Day taman ni o, mulmulagatan na ka. Ay, wen kayam. Mangikabil ka man, iti extra t-shirt, kan extra brief ko di tabag ko. Ikamutan iti shampoo kon sabon, ha? Wan, adan, nang ikabil akon. Ingkabil kon, itilugan mo. Nay, si kamot mare. Itaman pa'y adim magas ka dito'y balay? Wan mare, kuyugan nakman. Ha? Sa dino? Intaman agpalpaliwa, tapno maikat ti dudukot ko. Ah? Sa dino nga iti papananta mare? Mapantaman mat ijay ayan ti silaw-silaw ama ko na. Kaya't ko nga i-relax ti panunot ko. Uray iti apagbiit laang akan nito. Ay, uwa na. Mabait lang nga ro tagrubatak. Agkulerete akman mo't baset tapno presentable. Ala, agawa am nga rod amare. Ay. Saan samot tayo narumbang ti madamdamag ko, July? Ah? Anya amadamdamag yo, tatang. At anang idanon kanya nga da kanukalukwan nga aramidam. Ay natatang, chismis man daytan. Anya nga'y kumati kalukwan nga aramidak. Di ka agararame di ti pakaipabay ng ti pamilya tayo, ha? Tatang, nalinis ti konsensyak. Awan madingar aramidak. Iparangyo kanyak tinangidanon kada kayo. Takasaritak itinalapat. Di ka kamali kunak manan. Itapahay abumakbakit kan sa kaagaramid iti kasta. Jay dungdungwin nyo amanugang nyo ti kasarita yo, tatang. Taiso tinabatad nga agar aramid iti kalukwan. Ha? No kabailan na, ha? Di kabailakmat. Apay, isulaang ayati adda karbangan na. Saan man nakasta ti panagrasrason mo, kas kalasaan adi adal. Kenlaglagi pa ababae ka. Sika ti lugay no kas kasanaw. Isong agparbeng ka kuma, ha? Ay, apay ngagsipat ka ngay. Agyaman ka ta si patlaeng. Asino ti lalakim? Agpudno ka. Katsi ka, asino mat ti babaim? Sumungbat ka pa ilang. Di mo isublikan niyak ti salsalod-sudokan ka. Apay, ti ko nam agsangitak. Ti ko nam agparinto mga iti sangwanam ngagpakpakasi. Tapno sinaam dagiti babaim? Saan? Nita. Sige! Oh. This one nakpay maminsan, taagsinatan! Natangsit ka. Abay, asino ti itang tangsit mo, ha? Sika tinatangsit! Apay ti kunam, sikalaang ti kabailan na ti agbabae? Ha? No kabailang, kabailakmat. Di nakman ikasta-kasta, bait. Sa anak amabutangkan ka! Sa dino pa'y itaan ti pagbirbirukan nyo kanilara. Ay nagtalawan ka po iti panagapay yung agasawa. Apay, di yun napanunot dagiti ubeng ang maapektaran kadagiti aramidan yaw. Tata, Awagan wano tiksam. Ay wam tapno agawidan. adda ka no iti balay ti gayem na, tatang. Anyan ti kastagaramid yo Julay. Itapay tadadakkelan dagiti anak yaw. Sakay agaramid iti kasta. Jay manugang nyo ti bagbagaan nyo, tatang. Ay, Iso ti aking gapwanan amin dagitoy. Kinapod nun, awan mat mariknak apamatag manipod kan ko anak. Makunalaang mat nga agasawa kami gapo iti papel. Gapo kada kayo anaganak ni. Agasawa kami, gapo kadagiti anak ni. Ngam awan mat ayat iti nagbaitan ni. aniya. Da kayo mat laang ti aking kayat iti panagkalay sami.
Da kayo laang met ti akin nakam iti panagasawa mi. Julie, Puno nga, saan ka di? Apay, di yu ayamadlaw manipod nagasawa kami. Inaramid naklaang mat akatulong. Saan kat nga asawa? Isong awan na sakit abakrang ko. Uray ag babae. Aramiden na ti kay kayat na. Ta aramidak mat ti kay kayat ko. Nalpas ti saritaan, tatang. yung ka man sukunan di anak mo. Adda ka no iti balay ti nobyo na. Anya, nakadamagaman. Basta da nang idanon kanya. Saan na nasken pa yung amamuan mo asin. Ingkakit kita ti anak mo. Magawaam. Tamangan no insuko ng tibataan. Awanan. Kat mapanta. Usaran ta tilugan. Itulod na. Itikas na. Mabibiit. Saanan? Nag-tricycle kan. Amang ano mapaltugak pa iti ulo ti awanan bayin a lalaki na sumurutakan ka. Ala, ingkan! Ay na anak ko. Anya ka din day tangar aramidam ha. O ay kayo mat mami. O ay nga ibagbagam. Kita man. Nakaad-ado ti chikinini di tatenged mo. Chikinini laang mat. Anya. Laang kun kunamkit din. Agpudno ka man Lara. Adda ka din napasamak kada kayo iti dayjay alalaki. Hay, uay kayo at talaga. Anya ngay kumati mapasamak kada kami. Para chikininilaan, nagadun asa uyo. Overacting kayo mat. Lara, apayakas na maten ti panagsungsungbat mo kanyak. Dinak maten am mo arespetuan nga inam. No kaya't yu ti marespeto, di agparespeto kayo. Anya ngay, insuko mo ti bataan? Anya kumangay. Apay nga apektado kayo, no kastaman bilang. Anay ko. Apay nga agsipat kayo ngay. Pinagsumba-sumbatan akasta! Si Kalara, name. Sige, idano nyo. Saan na ang alayat-layat tigas tayo? Idano nyo. Natangsit ka na. Huston, boy. Di mo palaluan ti anak mo. Pangaasim. Nagpadaan nyo nga gina. Gatal kayo kit diya, salpag kayo! Kastamat ken ka, daddy. Apay, asino ti pagtangtangsit mo, ha? Lara Huston, di kan sumungbat pa'y pangaasim anak ko. Ala, umunag kan iti sila. No, agsaw kayo. Kasla kay lakalinisan. Ngam kinapudno na. Rinukar mat ti kaong ganyo. Agaw kan, Julie. Tamangan tayo. Juan, Anyat kukuha nyo ngay. Mga rin na. Apay, adi kayo nagarmosar. Sakbay asumrag kayo iti pagadalan. Jack mabisin. Mga anak kun igi kantin. Mami, ay kwartak na eh. Awan kwartak. Ni dadim ti pagdawatam. Daddy! Makalakay. Kat no inikan kamot idikal man. Inalampay ti 3,000 iji wallet ko. Ikamon anilara. 3,000 asasawamat. Kat no 2,000 laang tinalak. Oh, matlaga yan. Di ada kwartam. Ikamon nilara. Anya ngay, maladaw akong iti klaset. Kwarta akong mami. Ala, ikamon. Lara apok. Dahito oy kit palagiplang ken kawan. Lolo, Luan niya kumadag iti makit-kitam asaan na nasayhaat kadag iti dadakil mo. Di mo kumararamidan. Ngumkit di agaramid kay tinasayaat. Iti kasta, awan pakasarsaritaan ti pamilya tayaw. awan mat maging araramidak, Lolo. Damami kan daddy ti pagbagaan nyo iti kasta. Isong aron nga ibagbagak ken kaapok. Saan ko manatangken ti ulom? Saan na nasaya ti agrebelde? Ngamin, sikat ti agtinagan nakakaase ay apok. Di adal nga agpaiso dagiti dadakkel ko. Ngam saan mat amay ibagay kadakwada? Ngamin, nagalas mat ti ugali da. Saan da pagwadan anaganak? Isong aron ako nakadimo tultuladen.
Agsingsingpet kakit day. Igaid mo ti agadal apok. Iti kasta, adan tumat may panakil mau inton makiasawa kan. Lolo, Balasang kan apok. Adakan iti husto atawag. Isong agparbeng ka kuma. Saan a solusyon iti parikot ti panagaramid iti may sapay a parikot. Dayta ti mulam ti tapanunot mo. Nay. Ay, Julay, agurigor kan sabay. ah? Pagpunaan nyo matatang. Kinusabado ita. Awan mo't ni Bert na nakajutay. Ita mapaya di karumwar. Ada ka mo dito'y nga karkarait. Isua nakunak nga gurigor kan sa. Ah? Ni tatang mat. Saan man? No kanayon mat ita nga gregreg dagiti bulbulong timangga. Karaidak tasakon tupuran. Iti kasta nalinis akitaan to'y paraangan. Ay, imbag man, tasan ka manin anapan nakisugal? Uno, awanan ti isugal mo. Ah? Ay kwa. Saan tatang? Ado pa'y ngamin ti aramidak. Aglabaak pa'y inton madamdama. Ado tinaurnong amurong mi. Kasta agtalinod ka lang dito'y balayo no awan trabaho. Saan kat nga ijay din sugalan, wano pagiinuman ti papapanam. Kaslasan ka adi adal at tao, kan pimababayan ka pa'y mengarod anak kaw. Tatang. Sika ti agrabyado no bilang laeng. Sika ti saritaan dagiti tattao. Sika ti babae. Isa arumbeng na laeng agparbeng ka. Uray agbababae ti asawam. San arumbeng agibales ka. At kaya't ko asawan ket aglalaki kamay. Karamidam ket kasaritam ti asawam iti nasayaat. Urnusen niya no anyaman ti diyo na kinaawatan. Saan akastang agpinatangken kay kiden. Give and take ti kasapulan tapno agtalinaed ti naurnos a pamilya. Miss F, nadlaw mo mat siguro nga awan ti kinalailo iti nagbaetan mi kani Bert. Kasla babaonen ti pamayan na kanyak. No aga pa kami, awan ti agtagtagari. Mangamong ditan no sino ti umuna nga agsao. Inton kwan, mayat kami manen nga awan man laeng nangibaga iti sorry, wenno pasensya. Ti ammo dagiti tattao kat nasayaat kami, ngamin isu ti makitkita da. Ngem kinapudno na awan ornos iti uneg ti pamilyami. Banag nga apapalak kadagiti kukumarik. Nalailo da, naragsak ti pamilyada. Aging gaita kat kasjay paylaeng ti sitwasyon mi nga agasawa. Dandanin agadwar iti kolehyo ti inauna nga anak mi, kat adamatan iti umuna ato kad ti kolehyo ti inaudi. Pasensya kalakuman iti kinagulo to'y surat ko. Kat pagyamanak unay ti anos mo anang yornos para iti panakaidrama na. To'y pagayam mo, Julie. Ken ka pagayam, Julie. Naidumdumamat ngagpaiso daytoy pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Adda dagiti asawa nga aglallalaki ket kastaunay ti unget dagiti asawa da. Agwalawala da, agsangit-sangit da. Tumok mo sa dilangit ti gura da ket maaramid da payan ti agilunlunod. Ngem sika ket saan? Nakarelax ka laeng. Kaslaawan anyaman na ti panagbabae nila kay mo. Imbis nga apaam ti asawam, saan ta binaybayam? Ket nagaramid kamet iti wagas, tapno ipakitam akabaalam met nga aramiden ti aramidan na.
banag abiddot. Ngamin, dagiti anak yo tinagsagrap kadagiti madi nga aramid yo. Kan maysa, talaga asikatilugi, ngamin, babae ka. Saan apakaidayawan ti panaglalaki, wenno panagbabae ti maysa a tao. Dakkalabasol iti Diyos dayta, kan iti sinapataan nyo akaring-kari, idi nagkalaysa kayo. Panagkunak at kurang kayo laang siguro iti komunikasyon. Naruam kayo ngaminan iti kasta a sitwasyon nyo, isu akastameten akanayon. Maalamat dayta iti nasaya at apan nakisarita. Agsarita kayo kat agparinyo kayo kadagiti vowsyo. Lagi pa nyo dagiti sapatakan karing-kariyo, idi nagkalaysa kayo. Iti kasta, maisubli ti sigod ti kinaragsak ti panagdanayo nga agasawa. Alakastan pagayam Julie, kat pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umaymang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Ti surat nga intay drama ita ket nagapu kanipagayam tayo azaldi. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti rinibo-ribo adumdumngeg kadagiti drama ngayon ka ipatpatangatang dito YouTube. Ket pagyamanak unay numapili yumat nga drama to'y surat ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan azaldi. Tubuak ti ilagan Isabela. Nga miti agdamak at agnanad kami dito'y Bambang, Nueva Vizcaya. Dito'y lubong apagnanaadan wenno pagbibiyagan tayo, makunak at talaga nga awan ti perpekto. Amin tayo kat agbiddot ken agbasol. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang isalaysay iti nagbalin apadas ko. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Apay anaramid mo ti kastoy kanyak saldi. Apay! Donna, Inayat kay ti kastaunay. Impatag kay ti nalablabas pa ingam iti bagig. Nagbalinak ka na pudnokan ka. Nga uray anda kay ti adayo. Nga maapay alino ko na. Apay saldi. Pakawanan nak, Donna. Aklo na ka nagbali na ka na lupoy. Nasuloy sugak kabayatan ti kadda kaya Saudi. Naddan kami ti relasyon kini Ruby. Aging gaanak sikog da itoy. Nagsakit, Saldi. Nagsakit. Awan umasping iti kinasakit na. Agasam man tanadaan kayo pa'y gayam iti anak. Wen, nabayagan nga awan kami. Nabayagan aliniklikak ni Ruby. Nagsina kamin.
Iso na lang tasan akayat nga awatan da asawa na ti ubing. Iso nga klon nagaging gaita. Kita daw pa ilang komunikasyon mi. Una yan, Saldi. At napay gayam asawa ti babaim. Di ka man lang nagbutang iti Diyos. Donna, sorry. Aklo nagabasol ko. Yung pagbabawiyakon ti amin. Kidawak. Kaya kad na kumapay ti may kaduhagon taway. Tapos sulitak dagiti nagkuranga. Pangasim. Tatulungan na ang mga warukanan. Kan mang solusyon iti parikot ko ita. Ipatpatag ka unay-unay. Kastamat tan tanak ta. Diyak lagit di ka ba ilan lumapukaw kayo? Anya pa'y, ha? Anya pa'y ti kayat mo nga ibaga, Saldi. Anya pa'y tinsangpet mo aparikot. Anya pa'y tinsangpet mo apakasagtan tiriknag. Donna, Nagsakit, Saldi. Nagsakit. tikat ni Ruby. Kat alaik ti ubing. Gamin, saan kat nga rod akayat ti asawa na nga alain? Kasi nga ti ubing no baybayak. Iso ang makipagpakaasakin ka, Donna. Sapay ko ma, tao man nugot ka nga ang naid dito'y balay ti ubing. Talaga gaya mapudnutin paganimanang mukanya, Donna. Nga anya, nanang. Nga inawat mo ti anak ti asawam iti sabali a babae. Wen, nanang. Ang apay, ati kayat ko asawen, awan ka day ti sabali a mga iwan iti dayjay nga ubeng. Saan ka no akayat dagiti dadakkel ni Ruby nga awatan ti anak na iti basol? Iso nga, intan na ka ni Saldi. Ay, una yun aya. Namuyo lang ko man. No kasano kasakitin arami ti asawa kanyang nanang. Namuyo lang ko man. Donna, anak ko. Maag ako no maag. Ang awan mabalin ko. Ngamin, ay ayat ako na ni Saldi. Ken mais, kasapulan mi nga agi na ti asawa. Ikak pa iti may sagun daway. Tapno sulnitan na dagiti nagkurangan na. Husto mo kidi tinaramid mo anak ko. Ngamin, awam mo ti basol ti ubeng. Agam, sapay kuma. Tasahanan nga ulitin pa'y ni Salday ti kastangay na ramid na. Nagkarimat asahanan ang maulit nanang. Nagkariasanan nga agpasulisupay. Nang rona ita, ta nagsublima na ni Saudi. Ala, sapay kuma nga rod anak ko. Sapay kuma. Tatong palon ni Salday day ta akarinakin ka. Sige na, friend. Kadwa anak mo to na, please. Diyak namin kaya ti mapangag may say ti dayjay a birthday party. Mabaina. Anya? Sika talaga, friend. Pagbainam kumangay, kat kunamat abatch mo day jay, idi high school kayo. Syakit din ati mabain. Ngamin, awan matamamok ijay. Amangan ngamin no, mailang kami ti tunggal maysa. Nang runa kat ex ko ti birthday celebrant. Sakit, agpada kami ngawan pa'y asawa na. Iso apang nga asib ka din a friend. Kadwaan na kun. Iti kasta, ada makita da akadwa. Kat maibawing iti sa bali ti storyaan da. Diyak ngamin mabalin a pumanaw dito'y balay iti rabii. Diyak mabalin nga ibati iti katulong dagiti anak ko. Nang runa no rabii. Talaga nga ipatpatag mumutan ti anak ni Saldi iti sa bali a babae. Ah? Katanya ngay. Isumat nga minti kanayon ko akad kadwa. Ken maisa,
nakaragragsak mat nga ubing. Makaparay aw nga aw-awiran. Iso talaga na patagmat kanya kon. Sa bagay mo't kit di Alam nga rudon kaduan na kon friend. Saan mo't arabi ida ja a party? Malamot. Agawid tan tumot lang nga dagos, apaman amal pas ti party, friend. Anya ti ammom, amangan no, ijay kumutan ang masarakan ni Mr. Right. Iso akaduan na ko na, friend. Please? Islam naragsak ka ito, Saldi. Sigod mo ta naragsak, boss. Wan ba't ka diya? Oh, Kat, nagasaritam ka din, ti asawa? Wan, boss. Nagpakadangar da kaduan na kan ti best-friend na amapan maki-birthday, boss. Kasi man, mayat man, tapos itay takat ibaga nakin nga. Ay, wala, boss. Kasta ti kinapod na ti asawa kanya. Iso nga ro da kasta unay ti pan nakakonsensya. E di nakaarami da kiti basol ken ko na. Iso adya akong kahit nga ulitin pa ito dyan, boss. Oray ang sino ti pagdamtamagam. Talaga basol mo tayo dyan, Saldi. Kan maysa, saan mo arumbang nga inanakan ti babae? Abay, di mo amo, adakkel nga ebidensya ti ubing abino kalayo. Anya nga ita? Saan ka lang arudan ang makaulit? Saan na talaga, boss? Madlaw ko, akrusunada nakati kabarbaro akatrabahuan tayo. Ha? Jakon kayo ti sumrakit may parit a relasyon. Yan may sa, jakon kayo tagbasol man na yung tasawak, sir. Sigurado ka? Un, boss. Talagang nagbalbaliw ako. Diyak kaya matatahal ti binukal ko a pamilya. Isosar dengan akon, boss. Ngamin, uraan niya ti bagbagam dita. Di na kon maalugoy pa eh. Ang yaman na. Kapot na pinatgamot lang, tikid daw kung agsarak ta doon. Wan tadagulit kamat ngamin, Ramil. Oh, Awag ka nga awag. Text ka at text nga waray oras ang tirabi. Di mo timbagakon kan ka nga dan asawa. among ka din. Manibod inyam amo na kanuli. Inayat ka matan. Wan, ngam namin ano ka di nga ibagakkan ka nga dan asawa. Kat ay ayatat ni Saldi, Ramil. Iso pa nga simtalipatan na kon. No, nga dang asawa. Ang amawan mo dito eh. Sangwit nga amo lulok-lokwen na ka. Kabayatan ti kadana jabulot. Ay ayatan nak ti asawa, Ramil. Iso pa nga asim. Tadi mon sabidungan ti panunat ko. Okay. Matalaga saan ang agbaliw pa iti panunat mo. Awanan maramidak. Agyaman nak, Ramil. Kat pasensya ka, Wan. Okay. Awan rumang nga pagdalagang man niya. Kanawan rumbang nga ikid daw ang miti pasensya doon. Mawatan ka man ka? Anya nga ro, mo talagang di na kayo. Narigat mat, napilit ko tibagikin ka. Ramil, Awagan man kiti di uli. Ibagam to may ditay. Itikas na. Agjajamin tayo. Tapno may liwliwag ko man ti panang pahay mo kanya. Igagdanag. Nga maudin dahi ito yapan nakisinarak ko ken ka. Doon na. Kasano? Kabalam ka di ba, Yuli? Siyempre, kabalak may mat, Ramil. Cheers! Okay. Cheers! Sige na ito na. Cheers! Cheers, friends! asal ka ba, Lan? Kasla, agsumpi matanti inumahan ka, Ramil. Okay, kasanon. Agawit ka din, friend? Wan, friend. Please. Sige. Sige. Oh my God, magdagawitan, friend. Oops. Apa pa na eh? Aba, magdal kayo matan. Agawid kami, Ramil. Iyawid kunti kayong ko. Oo, dinan ka ba ulan? Itulog kayo na. Ay!
Oh, no. Oh my God. Tas labahin ka armor doon. Una-unahin ka nga itulod, Yole, ha? Albasan na. Itulod ko matanit doon. May balay da, okay? Okay. Sikati makamo, Ramil. Sa tinatiyan ko. Apay, Diyos ko. Anya di. Saan? Dona. Karing gaman ka naman. Ayop, Karamil. Anya di naramid mo kanyak, ha? Dona, pagawanan na ka. Pasensya ka, anta. Yak nalapdan ti bagi ka ng tagikwagan ka. Kabayatan ti pan nakabartek mo. Etan ka kami nulay. Ito nakasagana ka mang sumbat itinaramig ko kang Dona. Awanan ka itibain, Ramil. Apay nga inaramid mo ti kastoy kanyak. Pagbabawyak unay no apay asimuro tagpailangan ka. Ang babawyak ka nagtalagkan ka. Manlugod ka lakit eh. Agdanatan. Masigurado. Adi na kan awatin pa iti asawa. Lumamuan na nga na pasama ka data. Awanan ka itibain. Alay. Oh, Ayop ka! asla. Dona. Gusto na. Sorry ka rawdan. Ay, taga ka ulay Dona. Isa pang asim. Umanlugot ka na bakitan na kanak. Kumusta ka bakit? Kumusta da kita nakta? Okay kami lang, Saldi. Okay kayo ko nam. Ang apay nga ro akas ta tilangam. Kaslag sa sadot ka man. San akas itisigod a video call ta. Nakasarsaran ta ka. Apay, ada ka di marikrik nam? Wala kay. Medyo madi nga ti pagbagik. Banog ko lang siguro dahito eh. Kastaya, ay katagi na nakangarudan abakay. Di ka nga minunag bambanog. What? Ay wanam ti bagim. Iti kasta saan ka agsakit. Wen, Saldi. Bayam, tag out of town tayon ton, inton makaawidak. Iti kasta, makarelax ka mat. Sa nabale, taumadan ti pa nag-aawid ko. Kasana ko nga agsubli dito eh. Agforguda kon, bakit? Agpaiso? Wan bakit? Nasaysayat mo't lang nagdidin nata yon. Iso ang nagdesisyon na kadya ko nagsubli dito sa Saudi. Umdas mo't sigurong ti urnong ko. Napno makarugi tayo mo't ten, uray basit lang ang negosyo dita. Anya, masikog ka, kunam anak ko. Wen, nanang. Ay, Diyos ko. Kasanawan na pasamak ti kasta anak ko. Nagibalis ka kaday iti asawam. Nakilalaki ka may kasta kaday. Saan, nanang? Amo ti Diyos. Diyak maaramid ti kasta. Biktima aklaang. Ha? Anya ti kayat mo asawain. Ilawlawag mo man anak ko. Malagip yung kadi. Di pa nagpakadak edi ako nga dasaraki ka tao. Wain. Te ko nam nga inyam amo ni Yulikan ka iday. Itinapanan nyo a birthday party. Ramil sa itay. Tay ko nam anagan na. Wen, nanang. Agkurso na daunay kanyak dayjay aramil. Di naksarsar dengan nga oray amo na nga dan asawak. Kaputan na sayat mata makisarsar ita. Imanugot ak makisinaraken ko ana. Aging ga nagawis. Katnapan kami iti may sabay. Naginom kami. Kadwami ni Yoli. Ti suspetsak. Adaing kabil na itin inuman mi ka ni Yoli. Iso anabartag kami adagos. Kalpasan na. Dako na mo tinapasamak. Nariingak lang nga dan napasamak kada kami. Diyos ko. Di parikot ita. Masikog ako na. Anya tirumbang nga ramidak, nanang. Ay,
Kasanuday tanan akaw. Sapay umadan na hindi panagawid ni Salday. Siguradaw, dakkel taon tatyan mo intun sumangpet ti asawam. Iswa, saan mo mabalin nga ilimod kenkwa na ti amin, anak ko? Nagsakit mo tandi kastoy ang masangpet akdo na. Saldi, amo ti Diyos, ajak nagayatan ti amin. Angam, jakmat kabalan nga iparagrag ti uming. Tapno laang may limad ko kan ka tinapasamag kanyag. Amo matanak kalabason iti Diyos dayta. Saan nga tanging kagarang ay naramid ti kasta. Tapno makabalas ka kanya. Saan, Saldi? Sana pudno ti kastapan panunutem. Tuo na. Pinakawan kan inawat ko ti anak mo iti sabali a babae. Kaputa ay ayatan ka. Oh, Diyan ka mo. Diyan ka mo niya ti panunuti kita. Saldi! Ang sabli ka dito eh! Saldi! Agyaman na, kiti pan nakisinarak mo kanyak, Saldi. Himbon nakakatiti asawa. Tapno ka sarita na. Saan, Saldi? Inaramid ko da ito eh. Tapno pa nagnakakken ka nga awan basol ti asawa. Oh, Saldi, ipatpatag ken ay ayatan nakaunay ni Donna. Di nakakabailan alukwan ti gayem ko. Siyak ti akin basol, no apay ang napasamak ti kasjay ken kwa na. Agbabawi ak unay iti panangitugot ko idi ken kwa na iti dayja a birthday party. No jak idi intugot. Saan damit ko ma ang nagamam mo iti dayja aramil. Ket saan ko maamot ang napasamak ti kastoy ken kwa na. Yuli. Saldi, sorry at talaga. Uran niya pa iti bagbagam mo, Yuli. Masakit na takanyak ti amin. Amumat no kasano ti panagayat ko kay ni Donna. Ang aman yan. Maawatan ka, Saldi. Angam, mamati ak. Akas tamat ni Donna ken ka. Ket siya ka mismo ti makapanagnak iti dayta. Isu apa nga asim. Tadi mo ipalubo sa madadael ti pamilyayo. Gapulaeng iti pasamak, adi namat nagayatan. Pinakawan na ka idi iti nagbasulam. Inikan na ka iti maikadwa agundaway. Katsapay kuma, taipa ay mumet, ita, dayta iti gayam ko. Diyan ka mo na niya tarumbang aramidak. Mawatan ka. Mawatak tiriknam, angam. Sapay kumatag panunot ka na imbag, Saldi. Di mo ko mapagturayan tigura iti kaunggam. Kumararag ka iti Diyos. Kapatsak, isuro na ka, no anya tirumbeng nga aramidam. Saldi, anya ti aramidam dito'y balay. Imaya, tapno may kansukunan. Ha? Nakuna ni Nana nga darikrik na. Nasaysaya siguro na kuyugin ka lang nga na mapanagpa-check up. Saldi, Iti kasta, maamuan mo niya dayta arikrik na. Saan lang nga dayta? Naskan ama check up mat lang tin inawam. Iti kasta, nasalon at to intun ibas ngay mo. pudno ka di tinangag ko, Saldi. Wendo na. Kat sorry ha. Ngamin, nagpalabasak pa iti manong aldaw. Sa akto imay. Mamati akon. Asaan mo ang nagayatan ti amin bakit? Ket kas panangawat mo iti kanya, kaniti bunga tinagbasulaken ka. Nakasaganak maten ang mangawat itin inawam. Agyaman ak, Saldi. Agyaman ak unay. Nalabit nga ado dagiti negatibo a komentar.
Ngem amok nga adalat tamet dagiti positibo. Kas nakunak itayan iti umuna apaset ti surat ko. Awan ti tao a perpekto. Amin tayo kat agbidot ken agbasol. Awan nga rod karbangan tayo tapno mangi-judge iti pada tayo a tao. Kayat milaeng met a protektaran ti saan apan nakadadaal ti binukalmi a pamilya. Isu a nagpinnakawan ken naginnawat kami nga agasawa. Ita Miss F, nagbalinan anaannayas ti relasyon mi nga agasawa, kastameten kadagiti anak ko. Ket makunak anaragsaken ti binukal ko a pamilya. Aging galaangan ditoy Miss F, ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Pagyamanak unay ti anos mo anang ibasa ken nang yornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Zaldi. Ken ka pagayam, Zaldi. Napintas to'y pakasaritaan ti biyag mo pagayam ko. Napintas ko nak ngem saan na akayat asawan at timadi anapasamak iti pamilyayo wenno kada kayong agasawa ti dakdakamatek. Ti kayat ko asawan ket tinapnuan ayat ken pannakaawat iti nagbaetan nyo nga agasawa. Siguro no amin nga agasawa ket kas kada kayong agpanpanonot. No amin sigurong agasawa ket agtitinulong kan agiinnawat iti amin a pannubok, awan siguro ti madadael a pamilya, ket awan siguro met ti agsisina. Nga manyangay nga rod, kas nakunamon pagayam ko, awan ti tao a perpekto. Amin tayo ket agbiddot, amin tayo ket agbasol. Angem no lakit di takabaelan tayo aliklikan ti makaaramid iti may kaniwas, aramiden tayo. Iti kasta awan to ti pagbabawyan tayo intun dumteng ti aldaw. Alakastan pagayam Zaldi, ket pagyamanak unay ti kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Maminsan pay, kablaawan da kayo manen iti naragsak nga ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti surat nga inta ikan biagita ket nagapu kan ipagayam tayo nga Gilbert. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, maayatanak unay kadagiti drama nga ingkay ipatpatangatang ditoy YouTube. Ket nakairwamak meten ti agdengeg nukas jay nga agururayak kadagiti pasahero.
Siak ni Gilbert manipod probinsya ti San Fernando, La Union. Nasapaak anabalo gapo iti pannakatay ti asawa ken anak ko. Manipod idi arak ti nagbalin adanom ko iti inaldaw. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Gilbert! Bumangon ka ditan. Nakasaganan ti pamigatan. Nagluto ak iti sinigang akar ni ti babong. Sakit ti ulo. Kasano kat nabarbartek ka manen anagawid iti rabi. Ay na, kaano aya asar dengam ti arak anak ko. Inton ko ang agsakit ka iti kastangar aramidam. Nabaybay ang payan ti trabaho gapu iti kaiinom mo. Baybayan na ko malang. Amuyawat nga isulangan ti liwliwak. Isulang ti makaikat iti sakit na marikriknak. Anak, duan atawan manipod natay dagiti aginam. Aklunum ko man tinapasamak kadakwada. Dahil tangaron ti parikot. Gamin. Aging gaita. Diyak pailang kabailan nga aklunan ti amin nanang. Iswa ka sa pulak ti arak. Tapno malipatak. Ure pagbiit lang nga kanito. Iswa pa nga siya. Baybayandak lang. Ayos ah! Champion ti pulutan nga inlutom pare. Naimas manan ti agsyat no kastroy lang. Agad siyempre mata pare Franco. Sana naimas na ginom. No sana naimas ti pulutan. Sana ya. Dahita agad ti makagapo. No apay asika ti paborito akainuman pare Gilbert. Kitag cheers na nga ro na pare. Cheers pare. Naimas ah. Uwan kayang pards. Imbag man ta di na kaungongtan ni Nana Norma. Anya saan? Kat no inaldaw to pa'y asirmunan na. Ha? Anya nga iti mabalin na. Urnong ko matigat-gatang ko iti arak. Kasano no maibos ti kwartan, pards? Baka muditan pare. Kan may isa. Arak lang ti solusyon. Tapno malipatak ti parikot ko. Pare Gilbert. Kuha pare. Saan man kiti aday ita ti pagsaritan ta. Ti importante ita. Ket adda inuman. Ken adda na imas apulutan ta. Naimbag nga oras mo, Mari Norma. Nay, si kamot gayam pare Erneng. Nakapasyal ka. Ay, adda ka din ni Gilbert. Ay na, nakaturog pa ilaang pare. Kat no parbaangunan iti simangpet. Apay ka day. Anya ti kasapulam kan ko na pare Erneng. Adda nga min kagagatang ko, adip maray. Ni Gilbert kumati pangitalkak. Isuti kayat ko ang mga manihaw. Ay na, nagsaya at no kasta pare. Amom no siya klaang ti masurot. Kayat ko launay nga agtrabaho kumamanan ni Gilbert. Manipod nga min idinatay ti asawa ken anak na. Naawanan metten iti ganas nga agtrabaho. Nabaybayan na ti trabaho na. Aging nga inikat da. Ay, kastaya maray. Wan pare. Tilaangan pa naging inom na iti arak, tas asikaswan na. Ay, sayang nga rudano kasta maray. Sapay isuti kayat ko apang italkan iti jeep kaw. Amok nga minanasing pet ken mapagtalkan na taon ni Gilbert. Masaya nga nakbat nga road, pare. Ay, jak amuno kasano nga isublik ti sigud a kababalin na. Ti sigud a kinaragsak na. Panagkunak ket jak met agkurkurang iti pamagbagaken kwa na. Kasala mo sa duda nga gamit ah. Ano nga na
Iturog iti masungan awiting sida. Sigurado, masinga kamanan ni nanang iti panat. Turog na agawid ang ita. At damot ngamin susik. Agam na pa nga, ururayan na pala di isasangpat ko. Makamulitan. Iturog ko dito yan. Bago gusto. Ada karton na. Isunti ap pagindakap. Manang Alexis, malamilak unay. Adda nga minggurigon mo, Jeremy, ko. Ato si Kanti Manyulas Adaw dito bing iti ante kariton. Timbaglaang amang paputot ka. Ayan nga tandag iti dadakal dagiti ang ubing. Sige, ate. Malamilak. Sana balik. Sumagmamanulangan nga oras. Ano kasta? Lumawagan. Makagatang ako Ada dito sakit agas ti mo. kabsat na. Tinasatot asit di man. Basang! Andag iti dadakal yo. Kuha, tata. Abay, adita kay kariton namat maturog. Awan nga minan dagiti dadakkel mi. Ulila kami adamang tata. Pangaasi yo. Sanda kami kumapaikatan dito eh. Tapno makaturog ana saya at tikabsat ko. At ngamin gorigor na. Ako basa. Sumunod kayo kanya kajay balay. Ijay kayon balay maturog ha. Gandap no makainom iti agas ti kapsat mo. At danin nanang ko ijay. Kad isuti mga sikaso kada kayo, wan? Di kag na nagbasang. Saan na ka managdagdagas? Nakainom maklaang. Good morning, Lola Norma. Uncle Gilbert. Day, pasapa ka nagring ni Jeremy ngay. Adapay gurigor na? Awanan, Uncle. Nakaturog pa'y ni ading ko. Bay ampay laeng amaturo og basang. Tapno mabawi na tipig sana. Mala, umay kan tagigiddan tayon amangan. Maudin jay adim. Huwag nga paiso, Alexis. Hala, agtugaw kan tamangan tayon. Antay, naimas da ito, tapsilog. Oh. Tapa, ken, itlog. Wow. Data. Nagimasan nga agpaiso, Uncle. Nagbanglo ti angot na. Mala, mangan kan. Kaduam ti mangan, wan. Agyaman ak, Uncle. Amoyo. Itaak laang manin ang makapangan iti kastoy. Di ka agdanag, Alexis, basang. Manipod ita, kanayon kan amakaraman iti kasta. Manipod ngamin idinatay dananang kentatang. Nagkatang-katang kamin iti kalkalsada. Agpalpalimos kami. Tapno adda kanan ni. Awan ka diti kabagyan, nagiti dadakkel nyo? Mabalin nyo apagyanan? Awan, Uncle Gilbert. Awan mo't na am mo mi akakabsat dagiti dadakkel mi. Ay, undayam. Agyaman kami unay iti tulong yu kada kami Uncle. Gapo kada kayo. Nagimbag adagos ti gurigor ni Jeremy. No awan pag naidan nyo, mabalin nyo matag na diti balay. Total, dudua kami lang mat kaninanang. Kababain mo't kada kayo, Uncle. Awan tirong ba nga pagbayanan nyo, Alexis? Naragsak kami kaninanang amang kadwa kada kayo. Nangruna kanya. Pudno ti ko na ni Uncle mo, Gilbert, apo. Manipod ngamin idinatay ti asawa kan anak na. Nagbalinan analiday day ti abalay. Isa pa karagsakan mi unay no dito ikayon nga agnaed. Kaya't mo ngay maniho ti kabarbaro a jeep ko kunam Gilbert. Uwan ko ma, Ninong Erning.
Ada ngamin ka aruba nakaibaga. Ngagbirbiro ka kano iti driver. Kinapudno na. Napanak iti balayo iti napanalawas. Si kamot na talaga kahit kayat ko ang mangimaniho iti dayjay. Ninong? Sigon ka ni Mari Norma. Kanayon ka kano ang mapuy-puyatan. Gapo iti panagin inom mo. Nabaybayam pa'y gayam ti trabaho. Isungay nikat da ka. Kuaninang, saan itan? Kasapulak ngamin una yung tiyagtrabaho. Laat sa dayta pa nagbaliw mo ah. Ninong, ada ngamin doang ubing ita iji balay. Ket sigon ka na ko ada. Ulila na nademang ninong. Kaya't ko ida tulungan. Tapno maadaan da itinasaya at amasakmayan. Ay, napintas da ita plano barok. Malala, si Kati, mangimaniho iti ka barbaro a jeep ko. Italakokan ka, Gilbert. May bagabigat mo, Nana Norma. Oh, Franco, si kamot gayam. Nakapasyar kamot, baro. Ada kanini pare Gilbert. Ang alawas nga mina, nasan kami nagkit-kita na na. Apay, ada ka di sakit na? Awan mo't, barok. Manipod ita, saan mo una yun ang makita kan makainuman ni Gilbert. Gaputa ipaspasada ng tijip ni pare Irning. Lukas na, agtrab-trabaho manan ni pare Gilbert, nana. Wen, barok. Nagsublin iti sigot ti anak ko. Nagsublin ti kinaragsak na, manipod idinaamam muna dagiti agkabsat nga Alexis kan Jeremy. Ha? Lukas na, intuloy natin ang ampun kadagi dyan agkabsat. Kahit imanamong kayo mat, nana. Ay sus, ala kayo lang itipakpakan ninyo, nana. Franco, barok. Ulilan ademang dagiti nga ubing. Panagkunakit saan mo't adakas ti tumulong kadagiti agkasapulan. Ay na, Nana Norma. Mangtid lang iti konsumisyon dagi dyan ubing iti pagtangan nyo. Ay saan, barok? Kinapudno na. Nagbalin manen anaragsak ti pagtaangan mi, idi simmangpet da dito'y balay. Ket ti anak ko, nagsublin iti sigod ti gaganay kayan na. Ha? Ammom barok, panagrek na ket talaga asagot ti namarswa kada kami da Alexis ken Jeremy. Anday ta, nalpastan alininisan ti balay manang. Win ading ko, ay na, makabanugmat. Nagpintas akitain ti balay analinis ken naurnos. Nagpipintas dagiti masitas ni Lola Norma, sanaya. Win nga rod ading, iso ti sumarunong aramidan ta. Kalpasan amaruutan ta, sibugan tan tumitan. Manang? Mm. Sapay la ko ma. Tas anda ta napapanawon dito'y Uncle Gilbert kan Lola Norma niya. Win nga rod ading ko. Jakon kaya tagsubli iti kalsada nga katang-katang. Iso nga agsingsing tawan. Aggaget na. Parag sakin pa da Uncle ken Lola. Itikas na. Saan datan apapanawon dito'y balayda. Un manang, kan siyempre, kanayon tang agkararag ka ni Papa Jesus. O, adda kagaya mon, Gilbert, anak ko. Nasapa kamot anagawin. Una nang. Ne, nagadumot ang tiawit mo. Adoy. Para kada kayo, timay sa asupot na nang. Ni ay. Anya ngay da ito anak ko. Kitaan nyo na nang. Wow! Ay na, nagpintasan adaster da ito anak ko. Ay na, nagpintas. Agyaman na anak ko. Awan na nyaman na nanang. Amin tayo, kat ada para kada tayo. Adamot ginatang ko ang t-shirt ko. Da ito yo. Da ito'y mat, para kada Alexis kan Jeremy.
Talaga anaya si Dagan tirik nam kadagiti agkabsatan ako. Wen nga rin nanang, nagsisingpot na ngamin. Kan naggagagad na. Sanda na rigat nga ipatag. Husto ka, anak. Nangagkupay nga rod ti kararag da iti na minsan. Anya tinangag yun, nanang. Kidkid dawan da iti Diyos. Asapay kumata saan ta ida apapanawon dito'y balay. Uncle Gilbert, kuna ni Lola Norma, adda kami ibagayo kada kami kini Jeremy. Wen, ala, magtugaw kayo. Anya ti bagayo kada kami, Uncle Gilbert. Papanawin da kami ka din, Uncle. Saan ko ma, Uncle? Naragsak kami ngaminan ditoy. Kan nasursuro da kayo nga ipatag ka ni Lola Norma. Saan min akaya tagsubling agkatang-katang iti kalsada, Uncle? Gapo kada kayo. Nadaan kami manan iti baro a pamilya. Uncle Gilbert, saan da kami kuman apapanawin? Uray da kami amin ng tagtrabaho dito balayo. Okay lang. Basta saan da kami kumaapapanawan. Kanayon kami ngagbalin na natulnog kada kayo ka ni Lola. Agsingsingpot kan aggagagat kami, Uncle. Bayanda kami kumamang kadwa kada kayo. Awan mo timbagak, apapanawan kayo dito'y balay kahit. Ha? Kaya't kayo makasanita. Gaputa kaya't kung ay baga. Ngayon tong bigat mo't lang. Kuyugan kayo amapan agin ron. Agpaiso, Uncle Gilbert. Putno ka ti, Uncle? Wen. Di kayo nagliday, wen. Agyaman kami unay, Uncle Gilbert. Thank you, Uncle. Amuyo. Manipod dimtang kayo itibiyag mi ka ni nanang. Nagbalinak mo tayo na naragsak. Da kayo nga kamsa tinang kumpleto manan itibiyag ko. Ikarik. Igayid ko dagsapol para iti panagadalyo. Ikarik, Uncle Gilbert. Agadal kami anasaya at kiniading ko. Kit saan kayon tong agbabawi iti panang tulong yo kada kami. Promise, Uncle Gilbert. Ipatagda kayo. Kasi iti panang ipatagyomat kada kami ngagkabsat. Agadal kami anaimbag. Tapno makasubad kami kada kayo. Aywanan da kayon to. Aginggat tong palbiag mi, Uncle. Maragsakan ang mangibaga nga tinungpal dagiti ubing ti karida. Saan da kami nga inikkan iti sakit ti ulo kaninanang kabayatan ti panagadalda agingga a nakaturpos da. Ragsak ken baligi ti insagot da kada kami. Ita agpadadan nga adda natalged a trabaho na. Kinapudno na kayat dakpayan a pagsardangan iti panagmanmanehok. Isuda kanon ti makaammo kadagiti paggastusan mi kaninanang. Ngam kinunak nga agurnong dakit di para iti buklandan to a pamilya. Ngamin napigsaak paymet nga agbirok para iti kasapulan mi kaninanang. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nangiyornos para iti pannakaidrama na. Toy pagayam mo, Gilbert. Ken ka pagayam, Gilbert. Nasakit ti mapukawan iti ipatpatag. Ngam amin abanag ket adarason no apay a mapasamak. Napukaw mo man dagiti aginam, ngam inpaayan da kayo met iti dua nga ubing, nga isu ita ti makagapo ti ragsak ken baligi ti biag mo. Alakastan pagayam, Gilbert, ket pagyamanak unay, tiing ka panagsurat ditoy programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim.
Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.